u Bavina. Se nađeme na Komovit. Znači, Zevze pozdravuje, tamo seka, gromoglasnikom, počima da vrni. Evo, golemi komovi, mali komovi. Ajde sretni, Zevze. Golemi komovi, kućka. Zajdi sunce. No, golemi komovi, Crna Gora. Ubavi. Crveno sunce se skri. Znači, Crna Gora, golemi komovi. I mali komovi i kućka, trite. I ovdje ke spijem. Danes, 7. Grozdober 2019. gospodovo leto. Zevze pozdravu. Bavim. Crna Gora. I seka za mnom. Zevz, gromoglasnik. Sveti Ilije. Во христијанството превземен континуитет на македонците. Нема антички Словени, има само македонци. Опа, ево, сека. Уште поглед. О, сека. На комоди. Утре ги скачуваме. А ова е убавото.